Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian halaman yang kelima, air yang suci lagi mensucikan bagi lainnya. Air yang sah dipakai untuk berudu, mandi, dan membasuh najis. Nah, ini yang pertama dari tiga air. Nggih, air terbagi tiga semalam. Yang pertama, air yang suci lagi mensucikan bagi lainnya. Air yang suci. Nggih, seret di garis namanya tohir. Tohir itu suci. Suci itu berarti kawa diminum. Nggih, kawa bemasak. Lagi mensucikan bagi lainnya. Nah, lagi mensucikan tuh seret. Itu namanya mutahhir. Mutahhir itu mensucikan yang lain. Dirinya suci dan inya kawa mensucikan urang lain. Nah, ini mutaaddi namanya. Gitu. Mudahan sugih, amin. Dan mudahan kawa menyugihakan urang. Nah, ditata. Mudahan beilmu. Mudahan kawa membagi-bagi ilmu ka urang. Dinta kaya banyu jua nih, suci dan mensucikan. Nang kaya cahaya nih nah. Lampu nih cahaya. Dirinya tarang, urang lain tarang. Langkar tuh. Mudahan hidup ni bermanfaat lawan urang, lawan diri tambah sudah. Nah, sama itu. Nah, air yang sah dipakai untuk berudu, mandi. Mandi ini mandi janabat nih. Kita mandi haid, mandi nifas, dan membasuh najis, menghilangkan najis, gitu. Nah, kita lihat di dalam kitab Kitabus Shalah, nggih. Di antara syarat-syarat sah sembahyang itu di antaranya suci. Nah, suci itu terbagi tiga. Suci itu nah. Karena sembahyang mun kada suci kada sah. Gitu. Ini pang kita alhamdulillah urang Islam ada sembahyang. Seandainya kadada Kitabus Shalah, itu kadada Kitabut Taharah. Ya kalo? Seandainya kadada sembahyang, kadada udu, kadada mandi, kadada masalah najis. Islam ni masya Allah. Islam ni masya Allah. Karena orang yang menghadap Allah itu harus suci. Mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluk. Mudahan meninggal kita seperti itu, insya Allah. Amin ya Allah. Sembahyang menghadap Tuhan tuh suci. Suci. Nah, sucinya ada tiga. Satu, suci badan. Dua, suci pakaian. Tiga, suci tempat. Badan, pakaian, tempat. Nang tiga ni mun kada suci, kada sah sembahyang. Nah, jadi menghadap Tuhan tuh suci. Pinta. Nah, adapun suci pada badan, suci pada badan, ulun mulai awak dulu, mulai badan kita. Nah, suci pada badan itu ada dua. Ada suci dari hadas, ada suci dari najis. Suci dari hadas, suci dari najis. Suci dari hadas, hadas itu pecah dua pulang. Ada hadas kecil, ada hadas besar. Hadas kecil sucinya dengan berudu. Jadi udu itu mengangkat hadas kecil. Yang kedua ada hadas besar. Hadas besar itu terangkat, hilang dengan mandi. Nah, jadi udu ada, mandi ada. Pintar. Jadi udu dengan mandi berarti mengangkat hadas. Mengangkat hadas. Karena urang berhadas itu urang kotor, kotor secara maknawi, bukan secara hissi, bukan secara mata. Pian ni nah duduk ni nah, nggih, pakaian pian berasih, tempat kita masjid berasih, ninta cuma sambil bakantut. Memang pakaian pian, tempat pian kada kotor. Cuma badan pian pun secara jahir kada kotor. Cuma secara batin, pandangan malaikat, pandangan Allah, pandangan syariat, pandangan agama, orang yang tidak berwudu itu kotor. Kotor maknawi. Nggih. Jadi malaikat aja yang melihat orang tu kada baudu gitu nah. Jadi orang kada baudu. Itu kotornya kotor maknawi. Nah, yang kedua, suci badan itu dari najis. Suci badan dari najis. Oleh karena itu kan ada istilah istinja. Selagi akan datang kita bebandir masalah istinja. Istinja itu basuh bakamih, basuh bahira, itu kan istinja. Karena munnya kada biris ini bahaya jua. Nggih. Ulun jujur, ulun jujur pribadi, kita alhamdulillah, mudahan kita, keluarga kita, keturunan kita, mudahan penyembahyang. Amin ya Allah. Mudahan penyembahyang. Kita sembahyang, alhamdulillah sembahyang. Cuma ada yang kita khawatirkan, kita ini kaluku seperti urang kada sembahyang. Mengapa kada sah? Di mana kada sahnya? Karena kada suci. Apa yang kada sucinya? Barangkali yang dikhawatirkan kada suci itu entah pakaian, entah badan. Apa yo yang kada sucinya? Kada tiis bakamih, tapakai salawar dalam. Ini tapakai salawar dalam nih nah. Tapakai salawar dalam nang kita bisa kada tiis bakamih. Ini nang paling kita khawatirakan. Gitu. Ada kalau Nabi talalui dua kubur, ya kah? Nabi inta ambilakan palapah korma, dirabit sidin dua buting di tengah, andak kubur sebelah, andak kubur sebelah. Ternyata ini masalah baul, masalah istinja kada beres, masalah bakamih, baul tu bakamih. Yang kedua masalah pamuntungan, katuju muyai urang, katuju nyambati urang, katuju maadu asah urang. Sama pada muntung, sebuting muntung bawah, sebuting muntung atas. Jagai bangat pang muntung nang ini nih. Ini muntung atas nih nang dijaga. Jangan nyambati urang, jangan manguyai urang, jangan manjelikakan urang, jangan adu asah urang. Yang kedua, jaga muntung bawah. Muntung bawah itu masalah istinja. Nah, jadi wajib belajar tu. Kada mau kada belajar. Kita terkadang penyembahyang ya, cuma muntung nyambati urang. Kita ni terkadang penyembahyang ya, masalah istinja kada beres. Apa siksa kubur, umum balua nang paling banyak, apa nang dua ngini nah. Gitu. Jadi masalah najis di salawar atau di tapih, di salawar dalam itu munnya tabawa sembahyang kada sah, kita hukum tarkus shalah. Nah, ini hukukullah ini. Hak-hak lawan Tuhan di antaranya sembahyang. Dinta, adapun manguyai urang itu hukuku bani Adam. Dinta, berarti kesimpulan sama ini, siksaan itu dua, melanggar hak Allah, melanggar hak manusia. Jaga muntung jangan nyambati urang, jaga kamaluan, kamaluan daripada masalah najis. Mudahan paham insya Allah. Jadi ulun ulang, suci terbagi berapa? Tiga. Suci badan, pakaian, tempat. Kalau suci badan pecah dua. Ada suci dari hadas, ada suci dari najis. Hadas pecah dua. Ada hadas kecil, ada hadas besar. Hadas kecil dibawa baudu, hadas besar dibawa mandi. Nah, adapun suci tempat, suci pakaian itu sucinya dari najis haja. Karena pakaian dengan tempat kadada istilah berhadas. Anu, bajuku berhadas jar. Kadada. Ayo baju baudu. Kada mau baju baudu. Yang baudu tu kita. Yang mandi tu kita. Nah, dinta. Jadi sekali lagi, suci tempat dengan suci pakaian itu suci-sucinya dari najis haja, bukan dari hadas. Awak kita yang dua, ada najis, ada hadas. Oleh karena itu, alat berudu, alat mandi, alat menghilangkan najis itu dominannya, nomor satunya adalah air. Air apa, Guru? Airnya tahir, mutahhir, suci dan mensucikan. Urang menyambat air mutlak. Air mutlak. Nah, dinta. Kita lihat. Air ini nang suci mensuciakan tah. Itu ada tujuh macam air. Tujuh macam air. Dinta. Neraka berapa neraka? Neraka tujuh. Kalau surga delapan. Jadi mudah-mudahan berkat tujuh air, inggih, mudah-mudahan mampu memadamkan tujuh api neraka. Amin ya Allah. Maksud memadamkan tu kita kada masuk, inggih, ima-ima kakal, ima-ima transit. Mudahan masuk surga bighairi hisab. Amin ya Allah. Nah, jadi hidup mun handak surga, sembahyang. Sembahyang. Urang sembahyang pasti baudu. Nah, nomor satu, air hujan. Air hujan. Nomor dua, air laut. Nomor tiga, air sungai. Nomor empat, air sumur. Nomor lima, air pancuran atau air sumber. Gitu. Nomor enam, air embun. Nomor tujuh, air salju. Nah, itu air salju. Berarti banyu teh kita buat sini. Kada boleh. Nah, ulun minta garis, minta garisi tiga buting. Garisi nomor satu, air hujan. Seret. Sudah. Yang berkitab. Minta garisi nomor enam, air embun. Seret. Minta garisi sebuting lagi nomor tujuh, air salju. Air salju. Nah, kita lihat halaman sebelah. Ketujuh macam air ini dapat disimpulkan. Disimpulkan tuh berarti behalus tak, beijmal. Kalau diurak betafsil ngarannya. Gitu. Ini ngarannya latfun. Latfun tuh dilipat. Lain nasrun. Nasrun tuh diurak. Gitu. Munnya dilipat tuh nyaman maingat, nyaman mengginting utak membawa. Munnya tujuh itu kan kita anu, kebanyakan tujuh itu kan cabangnya tujuh. Gitu. Jadi ada ijmal, ada tafsil. Nah, jadi nang tujuh itu kawa kita simpulakan, kita lipat, kita lipat supaya utak nyaman maingat. Nah, disimpulkan dengan perkataan, air yang turun dari langit satu, dan air yang terbit dari bumi dua. Nah, jadi munnya ada urang betakun, air mutlak terbagi berapa? Air mutlak nih, air nang tahir mutahhir nih, air nang kawa baudu mandi menghilangkan najis nih, terbagi berapa? Kita bulikakan pertanyaan. Anu, air terbagi berapa? Anu, handak ijmali kah, handak tafsili kah? Nah, ya, berkat mengaji saban Kamis, jadi utak ni cerdas. Amin. Jadi munnya ditakuni urang, air terbagi berapa, air mutlak tuh terbagi berapa, ijmali, tafsili. Jar urang tasarah haja. Inta, aku ja ijmali kada ingat, jar, tafsili kada tahu. Nah, itu peraga pintar. Nah, secara ijmal, secara latfun, secara dilipat, secara global, air tuh dua aja. Ma nazala minas sama, yang kedua ma naba'a minal ardi. Ma nazala minas sama, air yang turun dari langit. Yang tujuh tuh kalau kita IPI, kita IPI, kita pilih-pilih, yang turun dari langit tuh berapa buting? Ya, nang digarisi tadi. Ulun nyuruh garisi lah. Jadi ma nazala minas sama, air yang turun dari langit itu tiga. Air hujan, air embun, air salju. Gitu ta. Cuma kita ni kada ada salju lah. Gitu ta. Handak cari salju di kulkas saja. Gitu ta. Atau kada tumul. Gitu ta. Gitu, kada tumul. Nah, jadi air salju kita kada ada musim. Itu di Eropa, itu di luar negeri. Kalau kita air hujan. Bisa embun, bisa, kita bisa embun. Itu biasanya embun itu musim kemarau. Inta, mula musim kemarau biasanya besaun kah? Besaun, beembun, lain saun asap, lain dasar ambun. Gitu ta. Jadi subuh itu munnya keluar pada rumah, apalagi meranjah anak banih. Anak banih nang sudah tinggi pang, nang halus kada diranjah. Gitu. Nyaman basah, dingin muha itu nah. Nah, gitu ta. Urang penyakit biri-biri bagus lo jar. Ujar. Gitu ta. Bujur kadanya ulun kada tahu. Gitu ta. Jadi urang penyakit biri-biri nang munnya dipicik awak belubak, lambat hanyar bebulik. Nah, gitu ta. Air embun ngarannya. Nah, nang tiga itu datang dari langit. Berarti pahamannya ma naba'a minal ar, air yang terbit dari bumi, berarti berapa? Tujuh putung tiga. Ampat. Mulai nang ganal, banyu laut, behalus sedikit pada laut. Laut itu tetembusannya ke sungai. Halus pada sungai, sumur. Halus pada sumur, mata air. Ngarannya gin mata air. Munnya ganal lain mata ngarannya. Sumur. Nah, dinta. Kita melihat di dalam kitab, ternyata al ilmu kal ma. Ilmu itu seperti air. Nih, al qalbu kal ar. Hati itu seperti tanah. Hati itu kaya tanah. Tanah mun kada sing hujanan, tanah ni tandus, tanah ni gersang, tanah ni mati, dimapa handak tumbuh nang sifat-sifat mahmudah. Kalajengking betuyuk, kalajengking ular. Gitu. Nang pamurahnya mana? Ya kalo, nang tawadhunya mana? Gitu ta. Nah, jadi ilmu itu seperti air. Hidup munnya katuju bededangar, mudahan istiqomah hadir di majelis semacam ini, amin. Itu mudah. Paham kah kada paham kah pian? Bulik maamalakan kah kada kah? Yang penting mudahan katuju bededangar. Arah dulu masuk kanan keluar kiri. Wadahnya bucur. Cuma dulu setidaknya wadahnya beresih dari tanah, dari pasir. Bujur ai bucur. Nang langkar tu masuk kanan turun ke hati. Nang memberi maras tu masuk kanan keluar kanan. Maanjul. Ya nang khatamallahu ala qulubihim tu itu ta. Nang sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ayu ai dulu masuk kanan keluar kiri, masuk kanan keluar kiri. Kayaknya ada aja kena saatnya gugur ke hati ada. Ngini nang kita tunggu-tunggu kaina. Nang ngini nang kita tunggu-tunggu. Nah, gitu ta. Nah, jadi ilmu seperti air, hati kita seperti bumi. Bumi mun kadada air tandus, dintu jua hati. Munnya kadada ilmu, kadada badadangar, hati ni mati. Hati mati itu ciri-cirinya kadada iradat, kadada kapingin bangun malam, kadada kapingin baca Quran, kada kapingin sembahyang, kada kapingin. Munnya ada urang kada kapingin ibadah, hati tu mati. Kada ngalih kada minandui. Kayapa guru hidup? Cuba duduk ka majelis ilmu. Ya kalo? Tanazzalul malaikatu warruh. Turun malaikat dan Jibril. Mangapa Jibril itu disebut ruh? Karena Jibril itu membawa wahyu. Wahyu itu isinya ilmu. Berarti ilmu itu ruh. Mudahan paham. Berarti hidup munnya beilmu, berarti hati ini beruh. Ya Hayyu ya Qayyum. Mudahan hati kita hidup. Amin ya Allah. Munnya hidup hati ada iradat bangun malam. Munnya hidup hati ada iradat baca Quran. Dirasa-rasai masing-masing. Dirasa-rasa masing-masing. Nah, gitu. Nah, jadi sama itu. Nah, apabila ilmu terbagi dua, air terbagi dua, turun dari langit, timbul di bumi, berarti ilmu pun pecah dua. Jadi ada ilmu itu ala tarikil kasbi, ada ilmu itu ala tarikil wahbi. Ada diusahai, diusaha itu yang nang kujuk-kujuk ke majelis, kujuk-kujuk nunti guru, tahu jua kujuk-kujuk, kujuk-kujuk. Muhanya pulang lalu kada dulak saku urang. Kada papa ngitu ta. Jadi ilmu yang keluar dari bumi, ini bumi nih, ini bumi nih, ini bumi nah. Kan hati seperti bumi. Bepandir ulun, berarti keluar dari bumi. Cuma ulun kada tahu nang ulun pandir nih. Apakah diri ulun ni laut? Apakah diri ulun ni sungai? Apakah diri ulun ini sumur? Apakah diri ulun ni mata air? Pinta. Cuma ulun mengharap mudahan diri ulun mata air. Kalau bepadah laut, kayaknya rasa keharatan. Wali kada. Alim, alim bener kada jua. Aliman ja. Tahu jua kah aliman? Barang ai mengaji di mata air, mengaji di sumur. Syai'un yujad fin nahar lam yujad fil bahar. Sesuatu nang ada di lautan belum tentu ada di sungai. Jangan mawada sungai, jangan. Sidin kada bebulang, sidin anum. Bujur ai banyu sumur. Jangan diwada, ulun umpat betakon, di lautan ada lah pupuyu? Dede pupuyu. Sekalipun di lautan tuh banyak iwaknya, banyak banyunya, cuma jangan diwada nang halus. Ya kalo? Nah, intan itu kada pasti tacicir di jalan raya. Bisa aja intan tuh tacicir di jalan satapak. Beaspal kada, tanah wara, betuyuk intannya. Tuyuk intannya. Betuyuk intannya. Anu kisah jangan mawada aja nih. Jangan mawada. Jangan mawada. Alaikum bil istifadah ala kulli syahsin. Lajimi ulih engkau maambil ilmu. Siapakah, siapakah, siapakah urangnya? Gitu. Yang penting kita istifadah. Mudahan hati kita jangan sombong aja. Gitu. Jadi mengaji itu jangan maitihi putungan. Mengaji itu jangan maitihi karamat. Apa karamat sidin? Ya munnya kada bakaramat aku kada mengaji. Kada mau sama kita. Pinta. Sidin sesingut panjang lah jar. Maitihi sesingut dahulu. Munnya handap ja aku kada ngaji jar. Jangan. Pinta. Artinya laut kah, sungai kah, sumur kah, nang tahalus banyunya, keran kah? Tahu jua kah di keran? Sedikit keluar. Ya nang ada nih, keran kayanya. Nah, dinta. Berangai asal kawa baudu ha. Asal kawa baudu ha. Mudahan hati ini berasih berataan. Nah, dinta. Nah, ini ngarannya ilmul kasbi. Ya kah? Nah, dintu ilmu dirasah. Dirasah tu belajar. Umpat bededangar, umpat nulis, umpat mencatat, umpat miring kitab umpama nang bekitab. Jadi ini ngarannya ilmu nang ma naba'a minal ard. Ilmu nang keluar dari tanah, keluar dari guru. Nah, kan itu tah. Yang kedua ada ilmu itu ma nazala minas, turun dari langit. Ilmu apa itu? Ilmu laduni, ilmu wahbi, ilmu wirasah, ilmu hikmah. Nah, dintu tah. Ini kada kawa ini nih, ini wali ini nih, ini nabi ini nih, nang Nabi Jibril turun dari langit. Nabi wahyu ngarannya, wahyu ngarannya. Kalau wali itu ilham ngarannya. Gitu tah. Kalau kita paham ja, gitu tah. Ma waqa'a ala qalbi minal ilmi. Di dalam kitab Mukhtasar Safi, kitab Arud, ada ulun lihat di dalam, al ilham ma waqa'a alal qalbi minal ilmi. Sesuatu yang gugur ke hati daripada ilmu namanya ilham. Itu wali. Kalau naik ke atas nabi ngarannya wahyu. Nah, dintu. Wahyu ngarannya. Jadi ada ilmu itu datang dari langit. Ilmu wahbi itu sama itu. Nah, itu. Kita nang ilmu nang ini gin sugih banget. Ya kalo. Apalagi nang ilmu nang datang dari langit. Wah. Cuma kalau dipikir-pikir, umpat betakun ulun lah, umpat betakun. Banyu nang datang di apa tadi? Di bumi, ma naba'a minal ard, itu asalnya datang dari mana ya? Dari langit. Nah, pintar. Jadi ma naba'a minal ardi, banyu yang terbit dari bumi, entah itu laut, entah itu sungai, entah itu sumur, entah itu mata air, sasar bahalus tempatnya. Semakin luas hati kita, semakin ganal tampungan banyu. Gitu. Nah, kayak ini noh. Oh, teganal cangkirnya. Mudahan dada kita nih beganal. Artinya beluas. Gitu. Banyak mendengar, banyak membaca, banyak belajar, banyak hati ini berasih. Supaya hati kita nih wadah apa? Wadah ilmu. Amin. Nah, dintu tah. Jadi jahirnya sidin manusia, sekalinya sidin tampungan banyu, ternyata sidin lautnya, ternyata sidin sungainya. Nah ya, yuk kita umpat mencibuk, yuk kita umpat meambil, yuk umpat meambil, umpat beudu, kita umpat beudu, umpat beudu. Nah, jadi sekali lagi tatap sekalipun itu laut, sungai, sumur, mata air, itu sebenarnya datang dari mana? Dari langit. Buktinya, buktinya, munnya kamarau, karing apa? Sungai, sumur, sembahyang apa rajin? Sembahyang istisqa, sembahyang minta hujan. Berarti pahamannya banyu nang di bumi ini asalnya dari langit jua, langit jua sama itu. Nah, dintu. Jadi kita jadi guru jangan sombong. Mangapa gerang? Bukan kita yang pintar, bukan kita yang alim. Ya kalo, kita wadahnya haja. Wadahnya haja, cuma dituangakan ka urang. Sangkaan saurang maalimakan, pada yang maalimakan tu tetap Allah, cuma liwat saurang. Jadi kita nang jadi wadah banyu ini jangan merasa beisi banyu. Yang beisi banyu tu Allah ampunnya. Dari langit lo tadi asal tetap. Nah, sama itu. Nah, sudah, kita bebulik pulang. Air yang suci tiada mensucikan bagi yang lainnya. Itulah. Air suci, seret, namanya tohir. Berarti kawa diminum nih. Kawa bemasak tak? Tiada mensucikan bagi lainnya. Dirinya suci, cuma inya kada kawa mensuciakan urang. Inya ni lazim. Lazim tu kalau bahasa kita mayu macang saurang, kada kawa mayu macang urang. Arwah kai baucap lawan ulun, "Nur, lah ikam masuk pondok, masuk pondok, ikam sudah dilajari fikih, sudah dilajari tauhid, sudah dilajari tasawuf," ujar arwah kai nih. Sudah dilajari, cuma ingatakanlah, nang tiga ni mayu macangan ikam hanyar. Mayu macangan ikam hanyar. Sama itu sidin baucap, mayu macangan ikam hanyar. Nah, ikam masuk pondok lah. Nggih, kuati ilmu alat. Nahu, saraf, mantik, balaghah, lughat, ma'ani, bayan, badi, pinta, arud, kawafi. Anu, kuati itu, kuati itulah, kuati itu, kuati itu. Nah, dintu. Inggih pun, inggih pun, inggih pun. Keluar pada pondok. Inggih. Di Pamangkih Ibnu Amin. Lalu ke Martapura. Ke Martapura jar sidin. Ingatakan mengaji di Martapura, bebulik pulang. Kuati fikih, kuati tasawuf, kuati tauhid, nang kira-kira mayu macang urang. Arwah kai ta. Jadi kita ni bersyukur itu nah, mengaji itu kada nang bebarang saurang. Ada urang, ada pakaian nang itu nah maaturakan. Urang tuha ni tadahulu hidup, tadahulu malangkah. Inta. Jadi hidup ni nyaman maumpati aturan urang, talaju. Dipikir-pikir bujur. Mangaji di Martapura, himati pulang nang tiga semalam, fikih, tasawuf, lawan tauhid. Cuma ingatakanlah, mayu macangan urang jar sidin. Hidup ni mun kawa mudahan bamanfaat. Inta. Ulun guru Anur ai duduk mengaji di sini, mayu macangan ulun gin syukur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pian ni nah bulik ke rumah ditakuni bini, "Guru Anur ti kisah apa?" Oh, kisah apa kah? Anu, apa itulah? Ibaratnya urang bajual tu apa, maicer kah, mamartai kah? Manukar tunggal litaran tu napa ngarannya? Maicer, maicer. Maicer tu berarti mayu macang saurang. Kada paham umanya ai nang apa kah disampai Guru Anur. Dinta, pian munnya handak paham kena minggu akan datang umpat aku. Nah, badua am bakandaraan. Dinta, ini ngarannya sampai ka tuha-tuha mesra tu ini nih. Dinta. Han. Kita ni munnya mayu macang saurang gin untung banget. Tahir gin untung. Apalagi tahir mutahhir. Paham ai lah? Kita ni beisi ilmu, kawa maamalakan. Kawa maamalakan tu mayu macang saurang ngarannya. Paham pandir ulun? Ni ngarannya lazim ngarannya. Ibaratnya urang balajar fi'il fa'il. Ya kah? Anu, predikat dengan subjek. Fi'il fa'il. Sugih dah. Sugih dah. Kawa minum sudah. Kawa bemasak sudah. Cuma kahandak hati, kahandak hati, kahandak hati itu mutaaddi pang. Ada predikat, ada subjek, ada objek. Ya kah? Ya kalau fi'il, fa'il, maf'ul. Kita tuh beisi ilmu bukan maamalakan aja, beisi ilmu maamalakan plus menyampaiakan supaya urang lain jua beisi ilmu, beisi banyu. Han, ngintu pang nang langkar. Cuma dangarakan nang hadir, pian munnya nuntut ilmu bulik maamalakan, itu gin sugih dah. Mudahan kita bauntung dunia akhirat. Pian jangan bakecil hati. Munnya nang hadir ni seberitaan jadi guru, siapa nang ulun lajari? Bamikrofon beritaan. Sama itu tuh, sama itu. Sama itu. Sugih sudah sugih. Oleh karena itu, dangarakan ulun, urang alim itu pecah dua. Ada ulama itu makam nabi, ada ulama itu makam rasul. Kan sidik patanah, sidik sidik, amanah, tablig, fatanah. Nabi dengan rasul perbedaannya cuma satu. Tablig, menyampaikan. Nabi rasul pintar. Nabi rasul jujur. Nabi rasul amanah, kada maksiat, amanah. Cuma perbedaan nabi dengan rasul satu aja dari ampat tuh. Napa? Munya rasul menyampaiakan, munya nabi mayu macam saurang. Jadi munya ada tamat sakulah pesantren, bulik badagang, bulik bahuma, bulik maiwak, kada maajar, kada buka majelis, jangan sakit hati. Mengapa gerang? Yang penting sembahyang digawi, bangun malam baca Quran, anak bini dididik, insya Allah surga aja berataan. Mudahan paham. Kira-kira kita beisi murid, kira-kira beisi murid umpama kita perkirakan murid kita umpama 1000, kira-kira 1000 tuh bulik jadi guru berataan lah. Manusia ni bebagi, manusia ni bebagi, manusia ni bebagi. Mun jadi guru berataan, siapa nang badagang? Siapa nang bau? Nah, jadi bebagi, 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 bebagi. Jadi sekali lagi kita munya kada kawa tahir mutahhir, tahir barang. Munya kada kawa mutaaddi, lazim barang. Mun kada kawa makam rasul, makam nabi barang. Mudahan paham. Nah, mun kada kawa kita menyugihakan urang, sugih diri saurang barang. Nah, gitu ta. Mudahan ditolongi insya Allah. Amin ya Allah. Nah, kita lihat sambungannya. Jadi air yang suci tiada mensucikan bagi yang lain. Ialah air tiada soh dipakai untuk beudu. Nah, ini kada kawa beudu nih. Kada kawa mandi janabat nih. Berudu, mandi dan membasuh najis. Air ini ada tiga macam. Air ini ada tiga macam. Apa nang tiga itu? Nomor satu, air yang bercampur dengan barang yang suci. Namanya tohir. Tohir. Tohir itu ada dua, ada tohir mukhalid, ada tohir itu mujawir. Kalau tohir mukhalid, mukhalid itu khalata yukhalitu mukhalatah. Mukhalatah tu larut. Ini banyu nih. Nih di tangan ulun suci, di tangan ulun nih tahir mutahhir atau tahir haja? Nah, nyaringnya sedikit. Bagi kertas kah kita yuk? Di banyu di tangan ulun nih suci mensucikan atau suci tiada mensucikan? Suci dan betul. Bulih ulun minum, bulih ulun membawa berudu. Bujur lah? Nah, bujur nggih. Lalu ulun tajunakan gula. Atau kopi ulun tajunakan. Kopi warnanya apa? Hitam. Berubah kada? Berubah. Itu namanya mutagayyir. Cuma mutagayyirnya bil mukhalid. Tahir, tahir, suci inya. Kopi itu kan suci. Kopi itu kada najis. Ya kah? Kopi itu kada najis. Sekalipun kopi luwak ngarannya. Tahu jua kah di kopi luwak? Kopi luwak itu kopi nang datang dari burit musang. Rupanya musang itu makan biji kopi. Lalu si musang itu behira. Kaluar biji kopi. Pertanyaannya, biji kopi itu najis atau mutanajis? Jawabannya mutanajis, bukan najis. Kalau najis tahi ngarannya. Kalau mutanajis berarti kawa dibasuh. Ampun maaf, pian makan biji tiwadak. Pian makan biji tiwadak. Lalu bahira, kaluar biji tiwadak. Pertanyaan, najis atau mutanajis? Sama ini. Apabila biji tiwadaknya lamah, dipicik itu lembut, lamah, maka inya hukum najis, hukum itai, itahi. Apabila karas, inya hukum mutanajis, bukan najis. Berarti kawa dibasuh, jarang makan baasa. Bungul ja kawan. Kadada lagi kah biji tiwadak selain sabiji tu? Berarti pahamannya biji kopi yang dimakan siapa tadi teh? Musang itu karas. Munnya karas dibasuh, dijamur, ditutuk, lalu diulah kopi. Berarti bulih kada minum kopi? Boleh. Apa dah boleh? Itu mudahan paham. Nah, jangan makan biji tiwadak lah. Gitu. Nah, berarti kopi, gula, lalu ulun rasani manis. Itu ngarannya tohir, cuma gairu mutahhir. Mudahan hati kita jangan kemasukan dunia, cinta pangkat, cinta duit, cinta hormat, cinta dipuji. Hen, bagusnya hati sudah. Nah, jadi nya berubah dari tohir mutahhir kepada tohir haja. Kawa diminum oke, cuma banyu kopi kawa lah dibawa baudu. Banyu gula kawa lah dibawa baudu. Mudahan paham. Itu namanya tohirnya mukhalid namanya. Mujawir apa guru mujawir? Mujawir itu nang kaya kayu garu. Tahu jua kayu garu? Ulun bisa urang meninggal disuruh arwah kai, kadada yang berabuk. Jadi kayu garu tu disuruh kai mamarudan. Nah, diparut. Atau pakai lading, nah. Itu nah. Jadi kan rarapaian tu kena ya nang kamuha urang mati itu nah. Inta. Jadi bahari arwah kai memandii urang mati itu sidin rupanya kada habis aku yang sudah. Sudah yang bebubuk. Sidin beisi kayunya. Inta. Nah, kayu garu ini baskom. Ditajunakan ke dalam baskom nang banyu saikit, nang kayu garu tuh harum. Harum, harum. Itu banyunya biar harum bulih diudui. Mengapa jadi bulih diudui? Karena kayu garu itu mujawir. Mujawir tuh kawa diangkat, kawa diambil. Mujawir itu kan betetangga. Betetangga itu kan artinya terpisah. Kalau gula gugur, kawalah ditangkap-tangkap. Lunuh, lunuh. Tahu jua kah dilunuh? Lunuh pang. Nah, mudahan paham. Insya Allah paham. Sudah, kita bulik ke laptop, laptop jar, buku. Yang pertama, ada tiga. Air yang bercampur dengan barang yang suci sehingga timbul perubahan pada air itu di masalah bau, rasa, warna. Ini sifat air. Bau, bau itu reh. Rasa tu'mun, warna launun. Kalau masalah dingin panas kada jadi masalah. Dingin lawan panas. Jaranih karuh kada jadi masalah. Ya kala? Nggih, atau nang balumut kada balumut. Ini bau, rasa, warna. Cucuk kita tuh sebelum baudu basuh tangan. Membasuh tangan tuh sebenarnya supaya tahu di warna banyu. Hai, kenapa biru nih? Biru. Takuni bini, sanya banyu anu, banyu balau, banyu balau. Banyu balau nang membirui baju toh. Dinto masukakan ka muntung. Bakumur-kumur kah sebelum baudu? Apa nih manis nih? Betakun ka bini, napa? Anu banyu gula. Oh, kada jadi baudu. Nah, jadi jangan dulu baudu, jangan ambil banyu, jangan sahajaku berudu, jangan dulu. Basuh tangan supaya tahu warna banyu. Masukkan banyu ke muntung supaya tahu rasa banyu. Masukkan air ke mana? Ke hidung supaya tahu bau banyu. Ai, apa nih harum? Takuni bini, banyu Molto. Molto kah yang pengharum? Jangan baudu di situ, kada sah. Itu tahir, cuma gairu mutahhir. Mudahan alim masalah banyu. Nih, itu hikmahnya. Mengapa jadi cuci tangan? Mengapa ke muntung? Mengapa ke hidung? Tiga buting itu mengetahui sifat banyu. Satu, warna banyu. Dua, rasa banyu. Tiga, bau banyu. Jangan sambarang baudu. Kaluku taudui banyu nang anu kada mutahhir. Nah, sama itu. Contoh-contoh, air yang bercampur bunga mawar, baunya menjadi harum. Menjadi harum. Air yang bercampur gula, nang nyaman lah bunga, kalau bunga mawar tuh kalau kita ganti Molto kah? Molto, dabit ha Molto di situ. Air yang bercampur gula rasanya berubah menjadi manis. Nah, gula. Air yang bercampur balau, balau kah? Warnanya berubah menjadi biru. Nah, di ulun, dengarakan ulun, ulun termasuk senang baju itu putih, cuma putih itu sedikit bercampur biru, agak senang. Mengapa yo jadi senang? Ibaratnya tuh lambat buruk. Kan putih, cuma bercampur ada sedikit biru. Nah, ulun senang. Ini kada inta tukaran baju adalah. Gitu. Cuma ulun memadahkan senang aja. Jadi putih sedikit ada warna biru. Model apalah, model anu, lihatannya tuh rasa sigar, rasa cerah gitu ta. Putih itu senang ai berataan, putih krim kah. Putih kering itu kan ada kuning-kuning. Cuma capat buruk kayaknya. Kayaknya gitu, kayaknya apalagi nang diculup ke sungai. Nah, itu capat krim tuh. Gitu. Nah, kemudian pulang sambungannya nah. Yang kedua, air sedikit sudah dipakai untuk udu, mandi, dan membasuh najis. Tetapi airnya tidak berubah. Andai kata berubah air itu dengan najis, hukumnya termasuk air najis. Urang menyambat namanya banyu mustakmal. Banyu mustakmal. Jadi banyu mustakmal itu suci, cuma inya kada kawa mensucikan. Paham insya Allah? Gitu. Dengarakan ulun. Banyu munnya mendatangi najis, siapa manang? Banyu mendatangi najis, siapa manang? Banyu. Kita paling, kita paling, kita paling. Najis mendatangi banyu. Siapa manang? Najis. Ini surban nah, kana kamih anak. Baju kana kamih anak. Nggih, kana kamih anak. Yang pas itu dikubui atau diculup? Dikubui. Karena munnya dikubui, siapa nang mendatangi? Banyu. Apabila banyu mendatangi najis, yang manang banyu. Maka yang jerijihan, tahu jua kah jerijihan? Jerijihan yang guguran di bawah itu nah. Pon. Tetes, tetes, tetes tuh nang ubat sakit mata tuh tetes. Nang jerijihan tuh nah, itu banyunya mustakmal. Dahan paham. Ni banyu sagayung, banyu sabiskum, lain di sungai lah. Diculup. Nah, pintar banget bini. Dibuatnya ke dalam mesin cuci itu, diculup, umpat batakon, napa banyunya nah? Najis. Jadi munnya najis mendatangi banyu, maka manang najis. Munnya banyu mendatangi najis, maka yang manang banyu. Al-warid aqwa minal maurud. Siapa yang mendatangi lebih kuat yang daripada yang didatangi. Oi bebinian, maulah banyu teh, dangarakan ulun. Teh kah, kopi kah, susu kah, dahuluakan gula. Hanyar banyu, jangan banyu dulu hanyar gula, mahiri sama itu bebinian ai. Mangapa gerang? Kita takutan kaluku di gula itu ada samut. Samut mati itu najis kada? Najis. Apabila samut mati di gula, pian dahuluakan banyu, berarti najis mendatangi air. Plang. Napa banyu tehnya nah? Cucuk laki tu panyarikan lawan bini, salah saurang umanya ai. Hari-hari memakani laki najis. Ya nang kulir, apa ja laki ulun tu ja kulir panyambahyang. Nyata ai, situ memakani najis. Kita terkadang urang itu munnya jahat ke kita, kita jangan 100% nyalahakan urang. Barangkali kita umpat handil saculit. Paham jua kah handil saculit? Kita maulah sabab. Paham ai kala? Paham ai kala? Jadi nang langkar itu sama ini duhuluakan gula, hanyar datangakan banyu. Seandainya ada samut mati, buang samutnya, minum banyunya. Jangan buang banyu makan samut. Mudahan alim. Banyak urang kada tahu di rumah tangga masalah ngini nih, masalah betetapas maulah banyu nih. Nah, pian nang hadir di sini dangarakan ulun. Pian seandainya singgah di warung, lalu mamasan banyu teh atau banyu kopi, ternyata di dalam, kalau kopi itu hirang lih sama samut. Sudah taka bibir hanyar berasa. Pinta. Jadi banyu teh ada samut mati. Kada usah gin pian behurup. Oi, ampun warung, gantiakan nah, ada samut. Najis jar. Jangan. Sama ini. Nomor satu, kita sangka baik. Barangkali ampun warung badahulu napa tadi? Gula hanyar banyu. Satu. Atau, atau, atau. Bahanu di warung tu indutih tu badahulu kayanya. Nang saini nah tingginya, nah hanyar gula nah jar. Atau, atau. Seandainya badahulu napa? Banyu jua hanyar gula, kita yakinakan barangkali di gula itu samut hidup. Samut hidup. Ketika hidup kita gugurakan, berarti kan munnya hidup belum napa? Belum najis. Ketika kana haru hanyar mati lamas. Nah, tilir samut mati inya, berarti pahamannya kada najis. Mudahan paham. Pintar. Anu, sama itu aja. Kada usah, oh, tolong gantiakan. Wah, pintar. Ini najis nih. Jangan. Gitu. Kada usah gin. Kena bakal tukang warung pulang kena. Gitu. Yang ketiga, yang terakhir. Yang ketiga, air yang timbul dari kayu-kayu atau buah-buahan, misalnya air nira. Air nira itu apa? Laang, laang. Apalagi yang gula habang tuh kah? Anau, anau, ya anau. Jakanya parak ulun hamputakan. Air kelapa dan lain-lainnya. Nah, itu kada boleh diudui itu. Air yang ketiga, air najis atau air bernajis ialah satu, air yang sedikit bercampur dengan najis, dua, air yang banyak bercampur dengan najis sehingga timbul perubahan pada baunya, rasanya atau warnanya. Kemudian dua kulah, memandir masalah dua kulah selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita mudahan penyembahyang, mudahan saleh salehah. Nggih, yang paling penting kita mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat.